Mae'n 2022 ac am y tro cyntaf mewn tair mlynedd, mae sioe môn yn ôl a da ni yma I ddathlu rhywbeth newydd sydd wedi digwydd o blaen yn sioe môn a hynna ydy y Cowt. A be ydy'r Cowt? Wel, dyna ardal adloniant sydd wedi cael ei noddi gan Menter Môn mewn partneriaeth efo ni, Telu Môn, ac efo'r urdd, efo Menter Iaith yn Ys Môn. So felly, pam o'n ei drosol o'n I weld be mae'r bwrlwm gyd yn dan? Yma yn y Cowt, lle gan ni cerddoriaeth, mynd ymlaen drwy'r dydd, a da ni hefo bandiau gwych yn dod I fyny. Mae'r bandstand, mae'n rhywle I bobl cael ymgynnyll, cael drink bach lle'r plant yma'n wych o'r teg, a fel artist wedi gweithio'n gret, achos mae cymaint fwy o dorf yma naturiol, mae'n wych, ie. Wel, y syniad oedd rhai cefnogaeth i'r sioe yn enwedig ar ôl y pandemig efo'r Covid ac yn y blaen. Oedden nhw angen ailgyflwyno y sioe fel rhywbeth newydd, rhywbeth ffres, a wedyn y syniad oedd Cowt oedd I wneud hynny, ac I gadw pobl yma yn lot hirach ac I fwynhau y tywydd a mwynhau yr talent a'r ferchog lleol mas gynnon ni. Cowt wedi rhoi cyfle I deuluodd o ddat I gilydd, mewn lle saff, lle mae'r plant yn wedi chwarae yn y gorlan, lle mae mam a dad yn wedi mwynhau y tywydd, yr adloniant, y babell cwrw wrth gwrs, ac wedyn wedi agor y sioe I gynulleidfa newydd. Diolch am rhoi yn swydd ar ymlaen, dyma bod o'n syniad fantastic, jyst cael eich o'r iwsig, fach y gwrw I rhanol y sioe, felly mae'n braf iawn gofod yma hefo chi. Os yna arbrawdio, wel, na fo, mae wedi profi hyn, dydy. Mae unrhyw beth sy'n rhoi llwyfan I gerddoriaeth Gymraeg I fi yn win-win beth bynnag, achos mae angen mwy o lwyfannau I artistiaid o Gymru gael perfformio, a mae hwn yn berffaith heddiw yma. Dwi'n meddwl mae'r tywydd ar yn ochr ni hefyd, ond dwi'n meddwl chwarae teg, dwi'n meddwl Menter Môn sy'n noddi hwn, a mae jyst mor wych gweld pethau fel hyn yn digwydd, a bod yna arian tu ôl i'r peth I alluogi fel de, felly na, dwi'n dweud da iawn. Cariwch mlaen I wneud o, Cowt am byth, please. Meddwl yn sicr achos, fel ti'n dweud, da ni'n mynd I fod yma o blaen, a mae o wastad jyst yn neis chwarae rhywle newydd, achos ti'n cael da gwrdlygu I gynulleidfa newydd, a dwi'n meddwl, ond da ni'n mynd band isio, dwi'n meddwl, dim jyst chwarae'r un hyn lefydd o hyd. Beth positif de, mae jyst yna adloniant i'r teulu I gyd, dwi'n meddwl dydy, a mae o'n reswm, neu mae o'n ffordd eitha hawdd o gadw pobl ar y maes, a mae o'n adnod bwysig dydy, a wnaethon nhw wedyn fi rownd y stondinau, gwario mwy, ti'n gweld, mae'n gyd yn positif.
ar braf gwych, oedden ni'n canu yma bora yma, a lle'n llawn o blant bach, ac oedden ni'n werth i weld e. A mae'n arbraf sydd wedi gweithio, a mae'n beth da bod pobl wedi cydweithio fi gilydd i wneud siŵr bod hwn yn digwydd. A wedyn mae'r mewn ffordd, mae pawb yn disgwyl i fath o gig ar y ddiwedd yn y swythiau yma, a di byd yn digwydd, ond mae'n digwydd heddiw. Mae'n gig heno, a mae'n grwpiau'n chwarae o amser cynio fory ymlaen. So fydd yna ddigon adloniant yma i bobl ifanc a'i cadw nhw yma de. Mae'n lwyfan i lleol hefyd, de. A mae angen rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl, yn Sioe Môn ar ddiwedd dydd, mae rhywun eisiau dod yma i ymlacio. Wel, drwy dydd, mae wedi bod o'n drwy dydd, do. Felly, na, braf iawn bod yn rhan ohono fo hefyd. Rwy'n credu, ar ôl gweld y llwyddiant y flwyddyn hon, mae'r Cowt yn rhywbeth sy'n mynd i aros, sydd yn mynd i ddatblygu, sydd yn mynd i fynd i dau ddiwrnod llawn, a da ni'n gobeithio trafod yn fuan iawn efo'r gymdeithas y ffordd ymlaen i'r dyfodol. Diolch o galon pawb, diolch o fawr.